Malɛ ji̱ Kuɔth, cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱ndan kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa rɛl. Ci Kuäärä Kuɔth ɛ lɛ moc kɛ ciök mi go̱o̱rä la lɛ nyuak kɛ yɛ. Kä ciök mɛ cɛ com rɛy pal kä dɛn ruɔ̱n wani. Kɛ ɣöö bok in kuɛnɛ cɛ lar ɛn ɣöö cu met jek ɛn ɣöö Kritho wä nanɛ kɛ ji̱. Kä ŋäcni jɛ ɣöö la tëë gekädu ni ciaŋ. Kä nhökdɛ min thiee kɛ ji̱, nhökdɛ min te kɛɛl kɛ ji̱, go̱lɛ ji̱ piny. Ɛn ciök mɛ ca ka̱n kä Dit 139, bäth 7 kɛnɛ bäth 8. Cɛ lar ɛn ɣöö kä wi̱nith dee yiëëdu, kä wi̱nith dee yiëëdu lany thi̱n ɔ lo̱ Kuoth Nhial. Kiɛ wi̱nith dee rɔ bar thi̱n, bar thi̱n ɔ kä ji̱. Cäŋ bä wä puɔ̱ɔ̱rä ji̱n ti thi̱n ɛn wi̱ni. Kä cäŋ bä wä jɔɔni ti thi̱n ɛn wi̱ni. Cɛ com ɛlɔ̱ŋ ɛn riɛt ɛmɛ ɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dee met wä thi̱n mi ci Kuäärä Kuɔth cɛ dee te kɛɛl kɛ rɛy cucni kɔn diaal in te kɔn thi̱n. Ŋäc Gua̱ndan kɛ kä tëë kɛɛl kɛ kɔn guäthni diaal. Ɛ kɔn bumɛ walɛ, ɛ kɔn comɛ walɛ, kä kɔn luäkɛ walɛ rɛy tin diaal tin diɛɛr kɛ kɔn tin cuc kɛ kɔn. Bi Kuäärä Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ poth kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ.